Belanya hambai sini jota media song ini sini Python ni salo bah jona kata semai phai o Python ni salo semai kasa coverage khai na belanya Python hambai sing salai romai miani bai tini sing plenary wa kong salai ka sini biskango বিশেষ khai satha angkai sini jen naharmu ti prasarong no survival existence way oti prasano kum sugui a hawa tongmani o ha chini ha nei jeng tebo mane bukha kuar bai sing sini hawa tongmani with respect abu manani besinte sing tini oro sini plenary dudin sini bagra samabon message rukha sini joto YTB leaders rok sini leaders rok bor komo kok soi tini obor kok soi na sing tini plenary pelika sini di sing plenary bisinte sing tini oro sudu tipra mothano pa YTM no ragna ni sini naharmong sini mulyo naharmong agin sini bobagra clearly message roje baike tipra sarong no o hawo tongai kung sugui tongmani aboni sini mulyo bisir especially sing kok sabla hesi abon boy singoro tini kono kebo even bobagrani khud bason pon sing tini on camera o singoya karon kebo speaker ni pason sing tini on camera kono jaga tini o speech kre tangdi sini hamya chaya bo jaga bul ngi tong hati prasarok tabuk tam lo lek ngi tong ti prasarok tabuk tam khainang amno sing or sini chaya so geno amno sing or sukrubai salai kaisi and tini like almost 2000 youths sara tirpani siklaro phai tino ko khanaka bas kango o siklaro no sini bobishor ngi bas kango basawai borono sini jaga thayo bor thang pi na hisi ko tini jotor bor family agulo japila family simi borono ki djaka bor importance jeta nangkumani manai bor abo janjani pedo sitlangja am hakino sini bas kango je tabuk tamsanai tungmani season phakya o tungmani season waite rok tak tam khainai ti kri jaga tirnai mase mani to marnai nok kebni nok bainai tonga aro sung tin dunai kebno nok tangnai am hake kaise kubang ma kaise sung setup khai strategy tin haka offline session ni bisingte karon of sung abon banyo sung sao proudly ang sanani musung waisi YTF sung sudo political organization sini sung wan so yesi YTF kaisa social organization tam social organization dofa samaj hoda jejak tulugui tongo ti prasad dofa especially ti prasad dofa jejak tulugui tongo o ti prasad no mungsanani abon bobagran message abon ti sini o mulyo planization abon boy sotono tini kaham hamia thok thugiamia salawi malanchani baso thampu wala jagai kesang ma jorona kesang ma khanlayawoi komal kangsa ba jotono serious yudok dedicated khai borok tini phai tabu taisa diponi mai khopsa sawi borjoton jaide no kifli bani